Welcome to Kingdom of Arakan TV. Ar utte zona hoódde, Moloi Muttarore, baade dase giyare, Abu Ammodore, inore hoódde mari no felaile, ki no óibo? Ó bazi, tui de en hoór, Moloi Muttar hoódde íba ki zenon né? Híte ebbe no goré, en goile 50 mufti sáb no goré. Ebbe no goré, en goile 50 mufti sáb no goré né. Assalamu alaikum. Añár nam Monirullah, añí Australia táki, añí Merullar manúic. Bái, aindóre kessú hotá hoi faijjum né buliyére añí acá goríyére cúru goijjí. Ó báiyain, añára de asé Ruáingga hoóde iín musolman, añárar bafdada musolman. Añára de asé bec issá solto saái de Kurani loiyére. Añára Kuranor loo loiyére solibálla kucíc gorí, ze honó báiyainde zaá goríba, Kuranor bútore goró. Ar zodi se añára cíkibálla ki así, mojjur así, añáráre tuáñra bec zano de ítara cíkaibálla cesta goríba, kintu dui bák goríbálla no saibá. Kurani zodi tuñí saloiyó óile, uto soóiyo óile, eggúa goillé ki óiye, duwá kiyá gorá foré? Te hotá óilde héçe, dui bák no goríyo, kiyólla? Fúno, báiyain, añárar decór mazé Kasim Raza bóle hoi uggúa moóic accíl. Añárar decór mazé uggúa, añárar cúñço Kasim sáb bóle hoi uggúa manúic accíl Kullúmor. Híba nize baze de asé ki goijjíl, faáti gorí, militeri Mogóre hondilla duñraiyé de. Iín bura bura maincóttu tuáñra fusár gorí saiyó, Mog hoóde iín, militeri hoóde iín, añára Arkan, mani Mondu Busidongor mazé nam fúnile dáito, héndilla accíl. Lastor mazé ki goilló? Kalabutu Mackor, Olhaj Dareka, Kasim Dareka, iíne ki goijjé, tará uggúa furafurí gorí, tará ki goilló, añárar decór mazé ek hoda maáldar mazé, ek hoda guáñor mazé, bicí zanilé duwá noóile fañssúa manúice Bormá hotá zane de. Ítara uggúa solla gorí ki goijjé, hoóde yá, uggúa dhak añára loi faijjum de. Tar baade de asé, hálor dhak añára loi faijjum de, honíkka loi no faribó. Tuáñra de búl no buijjó, añára uggúa furafurí gorí hítara ki goilló, ítarar nam accíl de Mujahéd, nam dilo de ki nam? Furíkka. Furíkka zat hoiyé, Kasim sábor ar tíaibar honó zu nái. Ar fafili ze manúic asé, bicí ocíkkata manúic, añárar decór manúic, hotiyó coron na manúice, kintu hítara ín no siné. Ítara ziyán cíañ diyé, yían loi furíkka bóle furíkka, zeçé zongolor bútore táilo, taráre dahái diyé. Luwai, ze bosór Kasim sábottu dói hoijjé, hé bosór, tarfor 2 bosór baade lóti isim biddan cúru hoijjé. Isim biddan foóila ek ekai ek tán loi. Forottú zaiyóre hodún loiyé? 75 tán. Ek eka zobinor mazé añára háilam ki re, añárar decór mazé ki óigiyoi? Keliyar zuan maiyafuain ókkol, burafuain ókkol, beggún de asé báñr háñi loi óigiyoi. Báñr háñi loi óigiyoi, obabe sóba nosto gorí félaiye. Ó manúic, ki goijjé hoó né? Beçiyaindor beça loi gún zade dhak uddá loiyé de. One fora háli ezzon Ilaisa hoódde na? Ilaisa hoódde, añí ittu fálanttu gorí de hoódde háñsa, hítar baf uggúa thai Maácóbi fua bóle. Hítar adade horos sánor dhak uddá loi, yó loi gelo zugor hoódde na? Bazi óle ín eri do. Í musolmani no. Añára Islamor dórmo loi táiballa bóli añára bicí sai, tuáñra de asé oforókkan no goijjó. Ehón só, giyattún, hottún, Saudi Arabottu ezzone hoódde, Moloi Muttarore, baade de asé giyare, Abu Ammodore, ínore hoódde mari no félaile, ki no óibo? Ó bazi, tui de en hoór, Moloi Muttar hoóde íba ki zenon né? Híte ebbe no goré, en goile 50 mufti sáb no goré. Ebbe no goré, en goile 50 mufti sáb no goré né? 50 zagar mazé zodi, 50 elakar mazé zodi eggúa mufti sáb, eggúa elakar mazé fonná foráiye, madrasa forar. Híte hámaká, hé de, hé maldar manúic mufti sábe zaré sabut goré, hé faijja tíaiye híbare sabut goríbo. Toré hozone goríbo? Tui hári félaito hoódde, toré tui sinós né? Toré tui no sinós. Ín no. Ó báiyain, añára musolman, Kurani ain salanne, no salaile híte zodi Kurani zodi no soler fán laile, tui cíañ dóilla táile, tui cíkai de. Dui bák no goris, añárar zaga yó ekkán, decó ekkán, báca uggúa, dórmo uggúa, zat uggúa. Duwa no goijjó, óine? Só, hone? Abu Ammode, tuáñrare kissú gorí no de hoódde no né? Tuáñra dhoóñr munafek. Añáráre mara cíkaiyé, Mora cíkaiye. Ek, mora de mara. Hoilá faiyo né ekkán. Dutiyo hotá óilde añárar zinis ziyán, ziyán tázi giyói, yián honnán de sináiye. Óine? Tin nombor hotá óilde ki? Tin nombor hotá óilde ki só? Añárar uggwá guruf bani di. Ó bái, yián ibá 40 bosór óiye, giyé ibá dhaktori nicca loi asé, Nurusain naloi, Islami mal loi baindé de. Ki goijjé, honnot ki gorí diyé? Honnot ki gorí diyé? E sombot tuáñra eri noiddo, kiyamot foijjonto eri noiddo. Baindí diyé de guruf ibá. Uggwá guruf baindí kiyamot zagói, kiyamot, kiyamot zargói de, no dehónni tuáñra hondilla galali goré itarare. Uite baindí diyé de, ite tuáñrar sombot di félaiye, maraiyó cíkaiye. Zaga yó, zagar mazé honnot tuwa de yíano dahái diyé. Guruf ó baindí diyé. Hóraf no, hóraf goijjé né? Ó báiya Ruáingga, yíanoré tuáñra beci cúndor gorí estemal goríba. Saiyé báñgi Allah kucíc goríba, zibonot zurai no faribá. Zibonot zurai no faribá, ite to, ite 200 bosór hoiyar loi no aiyé to. Ite aijja asé háilla mori zaile fare moto zinis yían añáráre gorí diyé. Ruáinggare gorí diyé. Ruáingga tuáñra yían foóri no félaiyo, yían ki no? Etolla hoóidde bazi ól, mui de asé beci hotá hoiyóre, zanonde manúic no, montor de asé zinis yían dohómot de, beca beci muilloban zinis dóri diyé. Óine? Arekkán hotá óilde só, añáráre, tuáñra, Aruso hoóde zinis ibáye faida ki goijjé? Zedún 10 tiañ, 10 tiañ hamadde to 5 tiañ to diyére, in sombotti zuraiyé de. Hoówa diyó, tuáñra sombotti haré dila, keén goijjó? Sombotti eén ottór mazé haré duwa dila, aré ki saiyó? Añára hoilé tuáñrare bol diyum boi ile, giya hoiyé diya. Itar nam maskor ki hoó de ibáre? Aruso mazé asé de. Ite ede asé, ite hoó de. Hoó de añáre tiañ diya gorí, hodún tiañ diba, wala añárar ekká mosiyot uddá goró na hoiyé diya. Óine? To tuáñra tiañlla niki goijjíla de? Ín to no, ín no. Ó bái ain, tuáñra ekkán ham goró ki? Allar loi lagi zogói. Allar loi lagi zogói. Ere bout maincé more hoó de, hoó de Abu Ahmodottu bóle, ekkán hoor asé ni, yián bóle matát dile taré bóle no deké. Yián guná, yián sirik hotá, yián no de hotá. Yián no, tará 1600 manúic asé, hoor yián loi táke de niki? No de hotá. Ó bái, yián no. Ó Ruáinggar maar sukór faní dol foijjá, mosolla boi eruwa, gorom gorom sukór faní félar de. E híbaye no dekér de. Ar noóile edún militari zai ezzon manúic no more. Militari mora láhire áñri faron na. Óine? Zinis yián no, Allaré dóro tuáñra. Añára musolman. Tuáñra arekkán ki goijjó só? Añára to, itará to manúic fiça háiyore e zagat aiccé. Dhaktor Inus neta kita gorór de une foiga, fosibor bulo homma de asé, Abduricca, Abduricca zine gorór. Híine manúic híine tuáñra kiyólla aiccó de, tuáñra ki duk faiyó de, e hotá fusár goijjíla né? Fusár goijjíla né? Tuáñra héen e zaiyóre de asé, statement tulór goi, héen e zaiyóre de asé, ki gorór, boithók gorór goi, tarár loi mocuwara goijjíla né? Ar fosibor mullukor ze tará musolman hókumote, taráre ki goittó saiyé de, tará gorib manúic, tará foicá gorí furai de, se kessú nai. Tará bana lahadiri. Te tará ki goijjé? Saudi Arobe uite, ite héen gorí wasire, tiañ kessú diyére, taráre ekkán kes goijjé. Óine? Tuáñra tarár fise fise na, tuáñrattú zon accíl. Tará ki gorér no gorér, bañder ne ki gorér. Tuáñra de asé cúndor gorí zai, mazottu zaiyére, yián ki goittó sódde? Tuáñra hítara 1500 bosór age lóti tará hókumot gorí aiyé de, yattura beci zano de niki? Ítara Ruáinggare bálai goríbolla sar, tuáñra ítarar fúañti fúañti no añça foittó. Tuáñra yá hoçé añçor? Tuáñra ká tuáñra no añçor, tuáñra de mi online galle añçor diye. Iín honodin mani no loibo. Iín honodin mani no loibo. Ar tuáñra Mondu Mursidor manúic óileyo, tuáñrar górbari de asé, añí buzír de, górbari horé, Rengunot. Héçe sombot héçe. Tuáñra de asé, Mondu Mursidottu barbar de asé, Arkanor manúic rifuzi ódde. Mazottu aiyóre tuáñra ki goró? 78 to héen goijjó? 94 to yián goijjó? Yá yó aiyóre de asé, itará edún manúic furai di félaiye, mari félaiye, yiánot aiyóre tuáñra mazottu théng golai dór. Iín no goijjó. Iín no, iín musolmani no. Duk faiyé tola faitté itarar, han fari zar gori tuáñrar. Tuáñra sañr duane boi boi de asé, théng lari balla buli, théng lari lari saá háiyore gewa, mog loiyore de asé, cóoror tel loi fiça banaiya hái balla buli de asé, endilla, moza mari balla buli de asé, iín goró de ni, manúic beci balla. Há? Tuáñra noóile rifuzittu hattú fusár loiyó. Hattú fusár loiyó tuáñra ki goille razi óiba diya? Tuáñra keén óile tuáñrar duk mitháibo de hattú fusár loi tuáñra halloi mocuwara goijjó. Hon, tuáñrare uitaré mari félaibo de híte sailé, híte sailé de tuáñrar hamman, tuáñrar netagiri no solibo. Mohibulláre tuáñra maijjó de udda, tuáñrar netagiri salai no faribá de, óre thiañ dóijjo to, Min Hlaing ttú thiañ ibá de asé, kiyólla híte de asé, kile de ARSA r matáte de asé, ki, manúic ripartition óibolla sar de yíanolla, tuáñra yían goijjó de, óine? Ar noóile ene hone, ke híyan hone forman de, tuáñra de yían, ere boiçók goijjó, boiçók hon na de, tarár motamot no lo de, yíane forman de. Yíane manúic goru no sarar. Ruáingga ehón beci salak óiye. Buzé, tuáñra héngorí maincóre ki no goijjó. Órain tuáñra de asé só, ekkán hotá. Añára musolman. Ar hodún moloi, ítarar fúañti gúre, ó beçain, dari engorí mogora tain gorí hári fela bái de tuáñrattú gairot nái. Ó haramzada ól, kurta dhulai dhulai. Yó ite cíba di maribálla. Kura hát gomaile kura hát tomaibálla. Toré de formul juta banaibálla. Tui ítar fisi fisi kiyólla duñrot de re beça. Ei, tui moloi hoór de no? Héçe kiyólla duñrot moloi fúañti asé na? Añára Kurani, tuáñra Kuranor diba, yad ó, iba manibálla añára sai. Tui bec zanile añárare cíkaibálla tottú daitto asé beça. Tottú daitto asé, añára no zani de toré cíkaibálla, tui cíkaibálla aiyós na? Tui eró maga honna fúañti ki? Ó moloi, burka gat diyére ki goró? Héçe kiyólla fotowa do, tuáñr hali zar gudar uore doicé na? Toré ini ki faiyé? Dhoóñr dhoóñr corom nai de moloi ókkol na tuáñra? Kurtar bottú loi lati maijjé de. Há? Are afsus. Are afsus. Dari engorí gorí era era háijje de, monot nai? Arekbar kengorí de cíba di mari egolai balla só. Kiyólla maró de? Fiça háiye de tar nai falla, kurtar bottú lati háijje de tar nai falla. Hénge gairot na? Ó babba, tuáñrattú kene gairot sára? Allar keramoti cán. Tuáñra de asé ekkán hotá óilde bái, na, ehón beci hotá zani de no, ar tuáñra dui bák no goríba. Ar kolma uggúa, duwa kiyólla goittá? Añára zodi tuáñra bec zani no táile, tuáñra aiyére añára cíkao na, añára tuáñra hílle solibálla así. Tuáñra de asé eçé dui bák goille, Abu Ahmod, tuáñra sób ókkolún zinis uitar diyóibo, en honó hotá nái. Allaye hár dile hár kiyó en ki nái. Toulotor adde Zalutor istori zano né? Ín saiyó. Toulotor diyére larái keéngorí boite uggúa federa manúic en hoil. Óine? Kintu toulot di ham óiye. Óine? Tuáñra iyó Abu Ahmodore insa goríballa kissú nái, hín aitar átot mazé zodi Allar hókum táke de óite gele, oboicce añára zinis en fai. Ar fai giya fore híte gorí diye no ni? Tuáñra yiánor sibi dóri mojbut gorí salo na. Ei óilde hotá, hítare ki goró, ó báiyain, ó decitta báiyain, zeéne faro, ene tuáñra modot goró. Manúic inore zate tuáñra uáicca mari no felaiyó. Ki goró? E halisa uggúa gudar mazé 10 zon, 10 zon militari tiya Mogore di fela foré. 10 zonore beton di fare de, dun tiya Mogore di fela foré, halisar gudar dan diya foré de, isabat diya foré de, dan diya foré de. Tuáñrattú ín tán nái, ín Ruáingare do na. Ó Ruáingare dibálla kucíc goró na, tuáñra Mogore giya dibálla kucíc goró, bazi ó. Nizor hamaiya foicá ki? Híyan gó, ibá añár decór, ibá añár decór, añáre baf koibó, ar din ita to honikka badile, ó bazi, engole ite lou hoi matibo tui. Ata só, añárar decór báca de asé Ruáingga báca. Ute óilde Mog, hítar loi ar de asé 10 zonor mazé ek zone zane de. Fottí zone zodi hotá yián zodi buzái fari, yiánore hoó de sádinota. Tuáñra zane utar loi matiyó no zano, duita zaiyóre utar loi zeto Moga hotá hoó de zane de, itare zeto hoiba, hoó de añáre thiañ de en hoó. Yá tor hotá tui buzái faribi de hare, Ruáinggare? Utare no faribi. Yó dalal no dóijjo, dalali hín zindigi bála noó. Tuáñra meherbani gorí, ó baba ókkol, tuáñra ze zettú hoó, añí bura manúic. Tuáñra ze zettú hoó, hettú ítarare modot goró, Allar rastar mazé. Ei, só, hono zagar mazé, nuáz foijjón né, fañs ottó foijjón né, 10 ottó foijjón né, uzu sóiyi gorí foijjón né, fusár goríbo. Kintu cóhidor rastar mazé, cóhid ede eçe hono ki nái. Héçe kissú nái, héçe fusár no goríbo, héçe diba de tiañ, héçe diba de, héçe híyan óilde añára musolmanor están óilde híyan óilde ar ki nái. Zonnotor fol añára, añára Ruáingga zonnotor fol. Ó moloi ókkol, tuáñra meherbani gorí añárare zonnotor rasta dórai do, tuáñra de asé kaferor rasta dórai no do. Meérbani gorí haferor rasta tuáñra yián dorai don na, añárálla bec cúndor no óibo, tuáñra meérbani gorí añára musolman, itará hoóde hoódde, ene yi fólana dosana, híinore añára biccác goillé añára iman táibo né? Obadi ókkol iman táibo né re? Toi tuáñra iín ki goró? Ó moloi alem ókkol. Héçe de moloi ókkol, banijja moloi ókkol duñródde dekír. Kiyólla goródde? Añáráre tuáñrattú jonnotottú zaite dito mone nái de né? Bosór tiya sanda háiyo háiyo. Eé? Tuáñrattú híyan goitté dito mone nái de né? Ó baf bái ókkol, ó baf bái ókkol, yían no goijjó na bazi ól, ó bazi ól, hoillar bazi ól, mui bicí hotá zanom de manúic no, tuáñra meérbani gorí dui bák no óiyo, dui bák no óiyo, dui bák no óiyo. Assalamu alaikum bái, añí mor zodi bura ara hoi tákon, yían onora tuáñra maf gorí diyo, kiyólla mottú thaim ebbe furai giyé goi, mui 18 bosór kempot, rifujir kempot mazé tái, eçé aiccóm de, bái, añí tuáñrattú maf sóm, háir, alhamdulillah.